Bojete. Kɛra boli. Bwana bojete. Kɛra boli. Bidin ya bonanjo jete ninka. Kɛra boli. Ikoyote wanan. Ayende nyola ikwadi kwadambua. Ina ye mwe ya jita. Mbaye na ye tope yende yuma mutu. Nde nende mlalo bonanjo. Ati kuna bonanjo. Ni bana ya di mamba take di mpula bandu. Ibola ntenda bwa ubala bola penda bwa edina. Kwadi sonanje. Kwadi ende na udikolo. Bepanga bana basu bana ba mundu ote babena mapapa ma bebelela wa umu bana basu mwe motimu nde dilingino nala dangwa ule malinga maso ndi balomeli no nde biso toa masongela na ngadi na mumu amati bababe na mami wata akoma bisomo onyolo abia badumba papa kapso ninika ujene biso onya nyambadi eta ntutujita nuladika la belende mbwana ya dimamba te kanena kwa dino kadi mbla bandume eteme kamutumo na disungeli mbwa sungi wale lino pula dumbane biso tokaneni ndi gomna ndaba imundi na bulimbale imundi msende bene bene bata pepe bindi biso. E kwa mwato. Oh. Otam. Yo. E kwa mwato. Oh. Otam te. Jam. Adwala na bekombo. Etande dolo na lobe yini diba. Na bisoba. Odikolo. Nde ni ngange nyambidi. Na kwa dinde violence policière. Nya bamseno bedomsedi bena ben ba bato ba bole no onongo na bangamene dumba nin boa mun mudio odikolonde odikolonde basai mole itai welebe o manda bo mabana bamboa bena baboki owa bebwe ambuto beninga nde basamba mandabo mabayong basamba mo omba dinyena otitina osene mwano ombusani nya ya ndandu nakwande na adwala na bekombo asawa sawa mbanu nanu natande kamoto nyena nyewe o mutibe o munja ebanja mami wata akomba madiba nyolo bomo mene basu nginyama madiba ekwese baombei mabongo madose dina tena wenge bane len minimi ba minyam na lobon patum disa abolo ne muni na muton pepe akedi muni eyeka ya pote ondeka bolanengadi laba isende na njanu bodi ni wonjae nja bodi wonja na ngadi yangwe isengise bana bamboa babene mboa bu sese na banyende mila jesele ben babato bayenongo epolabu owan babwa tepso babwe nde diwutewa dibendongamen nindene mwabamia na samba. Ndonga meme mindɛli nyena Douala Douala sawa sawa emukia ten e. Emukia oni ndonga meme e. Oleye bato na didia didia pende moto mo ngondo nina niewe ngondo nyadia belende na moto nye na monda wan mun pungu mwese nupudi denge minyanga numa lao de andisanemo ban bembe na be odumbe mundi mwadwala be dumbe omindi ma Cameroun mese momene njanu memie na ngondo owasa bedie diba no mwanedi na ima panda no pedina nyena nupudi bwemba mbanu nujai jebe kaisedi na munjao nja nuwusa o welisane ninya ya ngondo. Laba ise sonde binyo bese na ni ngondo isuwele mo. Isuwele ni ngondo e. La bola sonde ngie la boycotte de mo e. Ni ngondo nyanyama e. De onyola moto mo. Nu moto bese babimo. Ende nu nyena na monde bozo bobe bopoino. Mwanedi Ebumbu Jean-Yves Walamanga Sengate ninya yadina nja alatamo na nyunga mnyanga duma bonanjo nja lwa kwala lo bata kwala asima singa le ninyo lolietemo edinge dinga ison yena enoleni amomene ponda po nga abutia to du meyae anga abutia to du te yae tatanso se to momene monde di ben no lambo bolane di ben lambo obolane nyom masu mabatu belit basu benan bena be wasi madoi masu na ba malato piapso oya onde bewe obunya kabonan be owe ba mende kwala na be o en séance plénière bata pe séance plénière ponda basi bino orwala opo juke ya ondonga men mwanedi Jean-Yves abeleno bata nde emamba so bepewe elimbilo benda kwali bunya menena bayong ba assemblée be oba isena nde binyo belit banyu be imatoponde to lambo nyanje élu yanyu ma député manyu mai matoponde to lambo nyanje nate abanga monya budina bana imatimsele be bangedi de amboa di qualité la kakande di qualité na ningondo esima tomba na biso ndena Douala sawa na Cameroun baboyikote mo na domse so. Asao.